Oke. Iya. Nanti kalau ada apa-apa, ku telepon. Iya, iya. Ya. Jadi kita akan ditinggal di sini sendiri. Air naik sepertinya. Oke guys, jadi sebentar lagi malam. Kita harus cepat-cepat cari tempat buat berlindung karena badai. Ini sekarang angin dari utara. Kita akan bikin camp di selatan. Angin dari utara. Oke, jadi tenda darurat sudah jadi. Yaitu tadi buru-buru karena sampai ke sini jam 6, buru gelap. Terus ditambah lagi angin dari utara. Jadi ya aku nggak sempat merekam. Nggak sempat merekam, aku masang tenda karena ya badai, terus hujan. Oke, jadi rencananya aku bakalan nginap di sini. Mungkin sekitar 3 hari kalau tidak berhalangan. Aku akan coba explore flow ini. Kalau misalkan terjadi apa-apa, mungkin aku harus cepat-cepat menghubungi orang di kampung di Widu-Widu. Karena jaraknya ya lumayan jauh, sekitar 1 jam. Ya mudahan aja tidak terjadi apa-apa karena di sini tidak ada penghuninya. Oke, mungkin malam ini tidak begitu banyak ya yang aku share, aku rekam karena ya gelap sekali. Kita ditemani oleh bulan di atas. Kayaknya harus buat api deh, api unggun. Mudahan tidak hujan. Tenda.
Oke, selamat pagi. Airnya lagi naik. Oke. Lapar. Di tenda ada sarden sama jagung. Tapi kayaknya aku harus cari yang segar-segar nih. Dia aku ada bawa pancingan, mungkin aku habis ini akan mancing, coba deh mancing. Nah, kalau misalkan nggak dapat ya kita makan sarden aja. Nanti akan aku tanam di tengah pulau pohon mangga. Nice. Pasirnya warna pink di sini.
Coba deh kita keliling-keliling pulau dulu. Banyak sisa-sisa sampah. Ini yang terbawa oleh arus air. Banyak sekali botol plastik di sini. Sayang, sampah semua. Kalau misalkan cuaca bagus, mungkin tenda akan aku pindah ke sini. Karena bagus view-nya. Langsung ngadap ke Pulau Kalimantan. Nah, di depannya ini Pulau Kanyungan besar. Dan di sebelah sana Bidu-Bidu. Itu Pulau Kalimantan. Banyak sampah di sini. Mungkin nanti pas nanti malam aku pindah ke sana, mungkin sebagian sampah ini akan aku kumpulkan buat aku bakar. Sayang kalau pulau sebagus ini ditumpuki oleh sampah. Biasanya penyu bertelur nih di sini. Apakah kita ketemu? Sepertinya bulan semalam agak terang, jadi ya, mereka jarang naik kalau bulan terang. Satu kali lapangan bola, 2 kali deh lapangan bola, tidak begitu luas dan tidak sampai 1 jam buat mengelilingi pulau ini. Kalau kena sinar matahari seperti warna pink. Oh, ada burung bangau di sana banyak. Yep, kita hampir mengelilingi pulau ini. Ranting-ranting. Lewat. Gak ada jalan di sini. Bahaya itu yang seperti ini. Biasa ada ular. Itu bukan daun-daun kering. Jadi harus hati-hati. Karena kita jauh dari pemukiman. Harus menghindari resiko fatal. Almost, kita hampir selesai mengitari pulau ini. Sepertinya jalannya ketutup. Gak apa-apa, kita tembus. Gak apa-apa, kita terobos saja.
Oke. Wow, basah. Jadi kalau misalkan air surut, daratan sampai ujung sana. Selesai kita mengitari pulau ini. Jadi di tenda ada sarden dan jagung kaleng. Tapi aku pengen cari makanan yang segar seperti ikan. Jadi aku ada membawa pancingan, mungkin habis ini aku akan coba mancing biar mendapatkan ikan. Oke. Ikan. Trot. Wuhuu. Perahu. Mantul. Kecil. Bisa dimakan. Dapat satu buat makan. Stok lagi. Dua. Nice. Dua guys. Bagus.
lumayan. Mau ke sana dulu ambil kelapa, haus dari tadi di air. Airnya sudah mulai naik. Di sini naiknya sore ya sekarang. Mantap. Keras. Segar. Nice. Ikan pari. Ikan pari kecil. Biru sekali lautnya. Di mana? Jalan masih ada di sini. Sini kan? Ya. Sini. Pindah tenda dulu.